Rasta for life. Үҥкүүлэ. Аҕа халлаан арылыйда, тоҥ сир үрдэй сылыйды, курот сыттынан аҕылыйда, ийэ сирбин куйа симэрийди, күндэ чыыл кэмиини алдьыта, манытары айайбыт маныта, саман сайыммыт салалынна, турума-туора, турума-туора, мигин кытары күнү күлүмнэн үҥкүлэ, кыһалҕаны барытын букатын умна, үрүҥ күннэри уруйда, саман сайыммытын айхалла, күлүм аллай, куттун арыйа, күнтэн сылыйар, туруктан алыйа, көҥүл туойа, эйэни эйэргий. Саным хараххар хатынна, Хаптарда долгуйар долгуҥҥа. Арҕаттан кэлбит музыка Алыптах матыыбын тарҕатта. Умар, уоту барытын умар, Умаппыт тулаҕын умар, Көстөр үҥкүүнү этэн. Умар, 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 Илиҥ билистун сырылатын сырылатта, Региреги тотимин тэһин хатылатта, Барытын саҥатта, салгыны хамсатта. Yeah! Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит! Түгэнинэн туһанан бу иннинэ Коркин бирииһигэр ыытылла турар күрэххэ биһиги уолаттарбыт ситиһиилэринэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Ариан Тютрин иккис миэстэ буолбутунан уонна Виктор Рассадин биэс төгүллээх чемпион буолбутунан истии эҕэрдэ! Күндү көрөөччүлэр, маны даҕатан этиэххэ сөп сарсын эмиэ үс каналынан Мамонт Саха национальнай көрдөрүһүттэрэ компания итиэннэ Якутия 24 каналларыгар быһа эфиргэ эһиги Коркин бирииһигэр күрэхтэһиини көрүөххүтүн сөп. Онтон бу курдук этэн тураммыт үөрэн-көтөн биһиги үҥкүүлээ проекпыт күрэҕин саҕалыаҕын! Өссө биирдэ үтүө дьоро киэһэннэн күндү ыалдьыттар, кыттааччылар уонна дьүүлүүр сүбэ! Онотон бүгүн бүгүн эһигини кытары буолуохпут биһиги ыытааччылар. Алена Антонова! Сөп онуттан завод үҥкүү бөлөҕүн биир тутаах үҥкүүһүтэ итиэнэ кини танцынатын т күрэх кыттыылааҕа Айхал Дойду Рязанскай. Чэрэ? Чэрэ, мандыаха дьүүлүүр сүбэ чилиэттэрин кытары билиһиннэрэбин. Светлана Тимофеевна Степанова, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Орто анал үөрэхтээх бочуоттаах үлэһитэ. Афанасий Афанасьев, Арассыыйа уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Саха Республикатын народнай артыыһа. Уонна Зоя Михайловна Соловьева, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Бриллианты Якутии оҕо үҥкүүтүн ансамблын салайааччыта. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит манна Бу дьүүллүүр сүбэ икки бастыҥ ансамбллары талыаҕа. Онтон биир ансамблы көрөөччү эн талыаҕыҥ, онтон талыллыбыт ансамбллар салгыы үҥкүтүргэ билиэттэри тутуохтара. Эһиги биһиги Сүтүгүл санатабыт аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу эфир устатын тухары сөбүлээбит ансамблгытыгар СМС куоластааһын буолуоҕа. Санатабыт биһиги кылгас нүөмэри биэһин биэс сүүрбэ икки нүөмэргэ сулус диэн суруйаҕыт. Эбэһээт хайаан даҕаны көтөҕүт, ол кэнниттэн сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Манна Дьэрэ, бастакы кыттааччыларбыт сүрдээх долгутуулаах буолар бастакыннан кыттар. Ол иһин үчүгэйдик ыалдьан биэрэбит. Онон өссө төгүл хатылыбыт куоластыыргытын умнумаҥ биэһин биэс сүүрбэ икки сулус диэн суруйабыт, көтөбүт уонна сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйабыт. Уонна куоластааһыны үҥкүү эрэ кэмигэр ылаллар. Онон этиэххэ наадалаах сымыс төлөбүрдээх 14 солкуобай. Эрэ, Нам улууһуттан ситим үҥкүү ансамбла диэн салайааччы Саргылана Петровна Бочкарева. Дохсун ытыстыһынан көрсүөҕүҥ. Бүгүҥҥү конкурспут бастакы кыттааччылара Нам улууһуттан сылдьар Ситим үҥкүү ансаамбыла. Ситим ансаамбыл 2017 сыллаахха үһүс көлүөнэ иһинэн тэриллэн үлэлээн саҕалаабыт. Икки сыл иһигэр ансаамбыл кэккэ ситиһиилэрэ бу Санкт-Петербурга ыытыллыбыт «Планета искусств» аан дойдутааҕы фестивалын икки төгүллээх лауреата Мацури дьоппуон культуратын «Көмүс түгэн», «Северные узоры», «Северная радуга», «Бриллиантовые нотки» фестивалларын дипломаннара. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир дьоно көмүс тарбахтаах иистэнньиттэр Мария Михайловна Дьяконова уонна Нина Петровна Корнилова буолаллар. Үҥкүү дууһа былаҥа, үҥкүү олох кэрэтэ девизтаах ситим үҥкүү ансаамбыл үҥкүүтүн көрүөҕүҥ. Олус да үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Чувашскай үҥкүү быһылаах дии. Дьэ ол курдук дьүүлүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Ситим ансамбл Намтан кэлбиккинэ эҕэрдэлиибин. Бу үҥкүү Лээдьэн конкурска проекка кэлбиккитинэн үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Таҥаскыт көстүүмҥүт үчүгэй баҕайы музыкаҕыт иһи народнай үҥкүүнү үҥкүүлээтигит. Музыка кыратык эстрадный соҕус бас эстрадный музыка курдук иһиллэр. Онно ити күннэ айын таххаҥҥыт үчүгэй баҕайытык киэргэллээх иин таххын үчүгэй баҕайытык үҥкүүлээтигит. Атаххыт таҥаһын үчүгэй, күлэ-үөрэ сылдьаҕыт. Молодецтар. Эҕэрдэлиибин. Элбэх бу чувашка үҥкүүлэргэ ити Поволжьеҕа олорор омуктарга элбэх атаҕынан тигирэхтээн үҥкүүлүүллэр. Оннук движение элбэхтэр наадалар эбит. Онно туох элбэх рисунок көрдөрөллөр. Кырыһыбайттан кырыһыбай кыргыттар таххан иһэллэр, үҥкүүлээн иһэллэр. Онтуолара гин үчүгдүк көстөр. Ити бу специально күн тахсыбыт, күн тахсар тугар оннук обрядовый курдук үҥкүүнү үҥкүүлээтигит быһыылаах. Онтутун иһин оттон ити күннээх эн үҥкүүлээҥҥит үчүгэйбэтик көстөр. Таҥаскыт кыһыл красочнай. Бу чуваштар, чуваш дьахталлар кэтэр бэргэһэлэрин, уголовной туох бэргэһэни кэппиккит кини характерын биэрэр. Онон мин иһини эҕэрдэлиибин чувашка, сахалар чувашка үҥкүүнү үҥкүүлээбиккитин. Үчүгэй. Тылы биэрэбит Зоя Афанасьевна, да? Ким эбит эбиэн баҕарар? Дьүүллүүр сүбэттэн. Отон туох трилистник диэн еще основной движениены үчүгэйдик баһылаабыттар диэн мин бэлиэти көрдүм. Бука бары хатаабыттар. Ото чуваштар ити Афанасий Афанасьев эппитин курдук атахтарынан тиҥилэхтээн үҥкүүлэр. Аха, ону буоллаана кинилэр бу трилистник диэн основной движениеларын ылбыттар. Оннуттан Бары үчүгэйдик оҥордулар. Уонна тугу атрибуттарын үчүгэйдик до конца туттубатылар диэн көрдүм. Ити илиигитигэр баар туоххут үчүгэйдик кылаһын. Күнү көрсүү диэн үҥкүү, уонна буоллаана ити атрибуты илдьэ таҕыстылар уонна кып-кыратык тутуннулар диэн мин туох этим этэ. Уонна инникитин буолла холобура үҥкүүгүт аата даҕаны күнү көрсүү диэн дии. Ол иһин буолла до конца ол тематын тутуһуохха наада буолла до конца. Күнү уруйдааһын, күнү айхаллааһын, күнү кытта этэҥҥэ Күҥҥэ айхаллаан үҥкүүлүүр курдук буолар. Бары махтал дьүүллүүр сүбэбитигэр уонна кылгас реклама барыахпыт. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более тысячи моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Впервые в Якутске открылся магазин фирменных белорусских продуктов. В магазине представлен широкий ассортимент деликатесов, молочных продуктов, консервов и кондитерских изделий. Приглашаем вас по адресу Чернышевского, 29. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до двух лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, второй этаж. Что-то стало холодать. Не пора ли шубку брать? Теплые, качественные шубки отечественного производства по самым привлекательным ценам. С 4 по 13 октября. Дом дружбы народов, город Якутск. Магазин кожи и меха и снова закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой. На Крупская, 13. Үҥкүүлээ бырайыагы көрө олороҕут. Онон биһиги бу манна бастакы кыттааччыларбытын көрсөбүт. Нам улууһуттан кэлэн биһиэхэ үҥкүүлээтилэр. Эҕэрдэ эһиэхэ! Онон бу олох салайааччыларын кэргэнэ киниэхэ сибэкки дьөрбөтүн биэрээри кэтэһэн аҕай турар барыҥыттан. Төһө бэккин күлээтэ дии санаатыҥ? Наһаа үчүгэй, сөбүлээтим. Постоянно кини куруук инник үчүгэйдик күлүү салайар, үөрэ-көтө сылдьар үлэһин. Мин кинини өйөөммүн кэлэн манна үөрэн-көтөн турабын. Постоянно отон куруук хайгыыбын, сэҥээрэ көрөбүн. Ол иһин куруук өйүүбүн кэргэммин. Ото бэйэниҥ күлэһэҕин дуу? Оттон соло баар буоллаҕына биирдэ эмэ хайыахха сөп холом суох. Ону эдэр эрдэхпинэ үҥкүүлүүр этим. Онтон билигин холом суох билигин поддержкалыы отон поддержкалаан үҥкүүлүөхпүн сөп. Дьэ, сололоон кыдьык үҥкүүгэ ыҥырыаххын сөп эбитти. Биһиэхэ бу манна өйөөччүлэр кэлэн тураллар Анна Ильинична, дьэ, хайдах саналаатыҥ? Саргылана Петровна урут уркуттан үҥкүлүүр. Бары ону биһиги олус диэн билэбит. Уонна бу манна олус үчүгэй проекка кэлэн кыттыбытынан олохтоох дьаһалта аатыттан Андрей Григорьевич Новгородов баһылык аатыттан эҕэрдэлиибит. Уонна инникитин өссө даҕаны улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, онуттан Вера Васильевна Капошникова кини бу манна салайааччы быһыытынан дии кэлсэн турар эмиэ. Бу Чувашка үҥкүүнү талбыттарыгар мин үөрэбин. Күнү көрсүү үҥкүүтэ биһиги ситиммит аатын курдук аан дойду норуот үҥкүүтүн барытын ситимниир. Ол иһин бу араас көлүөнэ барыта кыттан тэбис тэҥҥэ кинилэри кытта үҥкүүлүүр. Онон үрдүк ситиһиилэри бу манан мин даҕатан этиэхпин баҕарабын улуус дьаһалтатын баһылыгар Юрий Никинчичка махтал биһигини өйөөн бу проекка ыыппытыгар. Сөп, онтон дьэ бэйэҕит хайдах үҥкүүлээтибит дии санаатым? Отон бэйэбит үчүгэй, онтон кыратык может быть аха кыратык оттон хайаабыт буолуо гынан баран олох ис испититтэн то долгуйдубут, конечно долгуйдубут. Оннуттан ис ис исиэхпититтэн оттон үҥкүүнү таһаара сатаатыбыт. Сөп, олус үчүгэйдик кыдьык үҥкүүлээтигит хаһан баҕара ханна баҕара бастакынан саҕалыыр, бастакынан тахсар эппиэтинэстээх буолааччы. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр бары бииргэ этиэхэйиҥ, биһигини кытары тэҥҥэ үҥкүүлээ! Салгыы үөрэ-көтө иккис кыттыычалардахпытын көрсөбүт. Кинилэр Эҥсиэли хочотуттан төрүттээх ол эбэтэр Нам улууһун пенсионнай пуондатын үлэһиттэрин иһинэн тэриллибит Эҥсиэли үҥкүү ансаамбылын. Нам улууһун пенсионнай салалта иһинэн тэриллибит Эҥсиэли үҥкүү ансаамбыла. Бу сылга саҥа тэриллибит ансаамбыл Саха сиринээҕи пенсионнай отделениелар икки ардыларыгар ыытыллыбыт үҥкүү ырыа конкурсугар бастакы миэстэни ылары ситиспиттэр. Эҥсиэли ансаамбылга уопсайа 12 үлэһит баар. Бу иһинэн элбэх оҕолоох ыал амарах ийэлэрэ, киэн туттар аҕалара бааллар. Сайылыкка диэн ааттаах Эҥсиэли үҥкүү ансаамбылын үҥкүүтүн сэргээҥ, кэрэхсээҥ. Үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр, махтанабыт. Намнар наһаа да үҥкүүһүттэр эбиккит дии. Олох, оо, бу ыалдьааччылары даҕаны үчүгэй плакаттаах кэлбиттэр дии. Хаһытаан биэрэбит, ыалдьааччылар! Үчүгэйин. Чэ уонна дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэххэйин. Чэ, Эҥсиэли диэн наһаа үчүгэй маннык үҥкүү коллектива таххан эрэр эбит. Мин аан бастаан көрдүм. Бары эдэрдэр. Пенсионный фонд. Пенсионный фондар үлэһиттэр, эдэрдэр дии. Вот, оттон туох сайылыкка диэн үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Үҥкүү уоллаана оттон сюжетнай. Сюжетный үҥкүүнү турарбыттар туох. Оттон сразу киһи көрөр, маны үлэ-хамнас көстөр, үлэлииллэрэ, оонньоһоллоро, оонньууллара, свободный кэмнэригэр буолар тугу гыналлара көстөр, оонньууллар, узор көрдөрөллөр. Вот, отон үчүгэй. Аны тугу баҕарым оттон в будущем билим дальше репетиторскай үлэтигэр маннык вниманиетын ууруон наада салайааччы. Репетиторскай үлэтэ арыы туох кыаллыбатах. Кирдээх оҕус. Ну, а так ничего. Уолаттар киирэн Эдэр дьоннор киирэн үҥкүлэспиттэригин кыргыттарга киирэннэр бу бастакы этэтилэр сюжетын үҥкүү бастаан уол киирэн бу сайылыкка дьоннорун ыртаан уолаттары кэлэн үлэлээн-хамнаан онтон кыргыттар кэлэннэр туох ыарыйаларыгар ас оҥорон хайаан үөрэн-көтөн эдэр ыччаттар туохтарын көрдөрөр сюжеттаах оннук үҥкүү курдук. Көрдүм уолаттар үҥкүүлэрэ үчүгэй. Маннык тэҥҥэ хамсаан игин үчүгэй. Дьүүлүүр сүбэбитигэр махтал. Уонна кылгас рекламаҕа көһөбүт. Реклама Аленаҕа Манна Нам улууһун пенсионнай пуондатын ити ансамблын көрөн аһардыбыт. Кинилэр ыалдьааччылара, коллегалара кэлэн тураллар. Дьэрэ Светлана билигин биһиэхэ кэпсиэҕэ. Молодецтар, молодцы. Тэриллэн үлэлии хамсыы, үҥкүүлүү сылдьарый. Молодцы, молодцы, ребята! Олус үчүгүйдүк үҥкүүлээн таҕыстылар, үөрэ-көтө көрсөллөр. Бу Эҥсиэли ансамбл управление иһинэн быйыл тэриллибитэ. Олох бу эдэр ыччаттарбытын үҥкүүгэ тон бары талааннаахтар. Уопсайынан тон биһи управление иһинэн элбэх үҥкүүлээхпит. Сахалыы эрэ буоттаах, биһин атын омуктар да бааллар. Онтон өссө даҕаны атын үҥкүүлэри туруоруохпут диэн олох эрэнэбит. Бэйэбит даҕаны оҕолорбут олох көхтөөхтүк кытталлар. Уоннаттан хаһан да аккаастамматтар, иһэллэр. Холобура, көрдөххө, үгүс ансамблларга үксэ дьахтар өттө буолааччы хэп, кыргыттар элбэх буолааччылар, онтон манна көрдөхпүнэ дьэ уолаттаргыт элбэхтэр эбит. Хайдах көҕүлүүгүт? Уу, уолаттарбыт олох наһаа ымнаҕастар, наһаа көнөлөр, олох эттибит даҕаны олох толорон иһэллэр. Аха, олох наһаа маладьыастар. Уу, молодцы, олох, молодцы! Буну төмүн көрдөхпүнэ тыыннаах сибэкки дьөрбөтө кыргыттарга анаммыт буолуохтаах бу манна кып-кырачаан кыыс ийэтигэр ыадьа кэлэн турар баарыҥыттан телевизоры көрөн ийэтин көрдөөн булла быһылаах. Аха, дьэр оттон бу эһиэхэ дөкүмүөн үлэтэ хасардытын кэһэҥҥэ буолуохтаах хайдах бириэмэ булаҥҥыт бэлэмнэнэҕитий? Үлэ кэнниттэн буллаҕа дии. Үлэлээн баран туох да сылайдыбыт да диэбэппит, туох да диэбэп бараллар. Обязательно баран репетицияланаллар. Уже туох буоллаҕа дии. Дьарык курдук неделя иккитэ обязательно иһиллэллэр. Ким да аккаастаммат. Онтон дьэ, төһө долгуйдум бу бүтүннүү барта камера ортотугар үҥкүүлүүр дьэ хайдах эбит? Камера ортотугар үҥкүүлүүр долгутуулаах. Ол гынан баран оттон мин оскуолаҕа сылдьан үҥкүүлээбитим, ол иһин ол онтукам көмөлөстө миэхэ. Дьэ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, бу мантан инньэ көрүөхпүт дьэ, дьүүллүүр сүбэ кимнээҕи талалларын уонна оттон көрөөччүлэргэ санатабыт, эһиги кылгас нүмергэ бээҕит сөбүлээбит ансамблгытыгар ыытыаххытын сөп. 5 сүрбэ 2 кылгас нүмергэ уонна сулус диэн суруйан баран көтөҕүт. Ол кэнниттэн сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Уонна оттон биһигини кытары бары бииргэ туох диэбитий? Үҥкүүлээ! С самого. самого детства мы знаем, что вода – источник жизни. Мы привыкли, что из крана всегда течет вода. Иногда мы слишком заняты, что забываем вовремя оплачивать за нее. Хотя знаем, что за услуги водоснабжения нужно оплачивать каждый месяц и своевременно. Тем более сейчас это легко можно сделать на сайте водоканала и с помощью мобильных приложений банков. Это просто и удобно. Водоканал. Главный источник жизни в городе. С 17 по 20 октября в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоится выставка «Косторезное искусство народов России» в рамках научно-практической конференции, поддержанной Фондом президентских грантов. Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». Өссө төгүл үтүө кээһэннэн үҥкүүлээ үҥкүү кыраҕын көрө олороҕут. Ол курдук хаһытаан-ыһытаан үһүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Уус Алдан улууһуттан Виктория Дэнс ансамблын салайааччыта Марьяна Семеновна Фомина. Үҥкүүлээ бырайыакка сахалыы чувашскай, индийскэй, онтон да атын араас дойду үҥкүүлэрин биһирээн көрдүбүт. Бальнай үҥкүүнү Виктория Дэнс толоруутугар көрөбүт. Виктория Дэнс бальнай үҥкүүгэ республика хас да төгүллээх чөмпүйүөннэрэ, Радуга танцевальный микс үҥкүү конкурстарын лауреата. Ансамблга уопсайа 12 күнү таптааччылар, сэҥээрээччилэр түмсэн дьарыктаналлар. «Зажги с нами, танцуй с нами» девизтаах Виктория Дэнс үҥкүүтүн көрүөҕүн. You went into my empty room where they got hold of you without sound. Ashes on the ground. Na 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 na, I dance. Na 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 na, I stop. Na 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 na, I stand. Na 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 na, I run. I'm looking back. I'm looking back for anything, for anything. Give me a sign, only a sign, and I'll find you. Your face is passing through my heart. In passing, I forgive. Without sound, without sound. Na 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 na, I dance. Na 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 na, I step. Na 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 na, I stand. Na na na, I run. Na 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 na, I run. Without sound, I run. Дохсун ытыс тыаһа Виктория Дэнс ансамблга. Сүрдээх чувственнай үҥкүүлээх эбиттэр. Маладьыастар. Дьүүлүүр сүбэҕэ туох диэн санаатыгыт эһиги? Үчүгэйкээн баҕайы пааралар. Кыыс наһаа үчүгэй, маннык. Дьарыктаммыттара өр буолбута, уонна бииргэ дьарыктаммыттара көстөр. Үчүгэй музыка, вальс. Киһи маннык көрөн астынар. Кавалер буоллаҕына үчүгэй поддержка оҥордо. Инник ити элэх персональный генат инник поддержка оҥороллор. Онно кавалер партнершатын үчүгэйдик контагын билси маннык көрөрүн таптал туһунан бу билинэрин хайыырын кавалер үчүгэй партнершаты көрдөрөр. Ол көстөр. Вальс обраһын биэрдилэр, биэрдилэр диэн көрдүм мин. Оннотон ордук бу уолу хайыахпын баарабын. Хайдаар маннык ис тугар партнерсатыгар маннык сыһыаны нүшө бадык көрдөрдө. Махтал буоллун, үчүгэй бадык, үчүгэй вальс көрдүбүт. Сүбэбитигэр махтал. Дьэ курдук Виктория Дэнс наһаа үчүгэй, сүрдээх үчүгэй таптал туһунан үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Бу манна биһиэхэ мин аттыбар Михаил билэр киһитэ Виктория кэлэн турар. Дьэ, Виктория, хайдах ыналаатын үҥкүүлэрин? Олус үчүгэй диһаныбын. Осынан бу Миша кыраһыттаҕыттан биһи киниэхэ дьиэтигэр гости кэллэхпитин наар концерт оҥорооччу. Үс чаастаах, түөрт чаастаах, биэс чаастаах. Ол концертка холоото хоотой үчүгэй. Вот. Онон киниэхэ куластан элбэхтик. Биһиги бу манна Михаиллаах үҥкүүлэрин көрө тураммыт кэпсэттибит Викториялыын. Михаил олох даҕаны повар идэлээх эбит. Михаил поварынан үлэлии сылдьаҕын да? Мындабы школатыр Усамдана. Ага, школа. Оны хантан хайдах бириме буланган бу үҥкүүгэ дьарыктанаҕын? Уонна эйин ким дьарыктыырый? Время атын бэт время бэтинен келер. Просто желание надо үҥкүүлүүргэ. Ана дьарыктыыбыт бас. Руководитель быт Дьокуускайга көһөн барбыта, ол иһин пока бэйэбит дьарыктана сылдьабыт. А так кини эмиэ хайыыр, көрөн көннөрөр хайыыр. А так саҥа руководитель эмиэ баар буолуохтаах сотору. Бу үҥкүүлүүргүтүгэр бу бөлөх ансамблга эһиги киэн эрэ дуу эбэтэр өссө даҕаны элбэххит? Элбэхпит уон уон түөрт Он икки он төрт. Уонна чэ хайдах эһигитини манна атталан ыыттылар? Бэйэбит тылан кэллик. Аа, баран туран. Баран туран Уон сыл буолар. Виктория Данстар. Виктория Данстарга бараларыгар за поддержку спасибо. И родным, бабушке, мужу. Всех люблю. Битер. Коллега бар. Бараргар мактанабын. Колостан! Салгыы төрдүс кыттааччыларбытын Салгыы төрдүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Уус Алдан улууһун бэрээтиттэн Алаһа ансамбла салайааччы Анастасия Степановна Васильева. Көрсүн, үҥкүү олох аргыһа девизтаах Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин Алаһа үҥкүү ансаамбылын. Алаһа ансаамбыл 2012 сыл тохсунньу ыйга тэриллибитэ. Ансаамбыл салайааччыта Саха сирин культуратын туйгуна Анастасия Степановна Васильева. Сергей Зверев 125 сылыгар аналлаах фольклорнай ансаамбыл үһүс степеннээх лауреаттара, Оһуор утум, Северная радуга республиканскай фестиваллар дипломаннара, аан дойдутааҕы Друзья в Москве конкурс үһүс степеннээх лауреаттара. Дохсун ытыстыа Уус Алдан Бээрийэтиттэн Алаһа ансаамбылыгар ити истиҥ эҕэрдэ! Маладьыастар. Чэ, ол курдук дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Кыргыттар махтал ыраах Бээрийэттэн кэлэн, Уус Алданан кэлэн үҥкүүлүү диэн проекка кэлэн кыттаһа сылдьаргытыгар бу үчүгэй баҕайы саха дьахтарын үҥкүүтүн хамсаныылаах движениены лексикалаах диэн училда буолар да оннук бэрбээкэй диэн үҥкүүнү отомун көрбүтүм эһиги ити майгытын саха дьахтара хайдах характердааҕын майгытын сигилитин ити бэйэҕит үчүгэй баҕайы көстүүмнээх ити дэйбиирдээх үчүгэйдик үҥкүүлээн көрдөрдүгүт итинник ити кыыл уолугар аналлааһын диэн этэргит инник элбэх сахалыы дьахтар үҥкүүтүгэр хамсаныы баара эһиги хореографкыт, салайааччыгыт нүк туруорбуту үчүгэйдик көстөр. Бэйэҕитэ бассар баайытык ити былааттаргыт, характергыт үөрэн-көтөн, ити бэрбээкэйгитин охсунаҥҥыт, бэйэ-бэйэтин кытта атаххытынан охсунаҥҥыт инник үҥкүүлэр бар буолуохтаахтар саха дьахтарын үҥкүүтүгэр. Онон эҕэрдэлиибин. Мин эмиэ эҕэрдэлиибин. Ыраах Бээрийэ диэн хиттэн кэлэн тураллар бу кыргыттар. Онтон туох руководителлэрин билэммин кини үлэтин хамнаһын көрө-истэ билэ сылдьабын. Бэйэтэ туспа суоллаах, иистээх, кимиэ да майгыннаабат хамнаныылардаах, көрүүлээх киһи. Анастасия. Ону бу үҥкүүнү буоллаҕына урут эмиэ көрөн аһарбытым. Онно тупсарбыт диэн көрдүм. Уонна бу таҥаскыт игин барта чечи Афанасий Афанасьев эппитин курдук бартын саха дьахтарын обраһын үчүгэйдик бу үҥкүүннэн арыйдыгыт. Махтал. Үчүгэй ити атаххыт атаххыт таҥаһыгын үчүгэйдик көстөр бэрбээки движениетигэр ити атаххыт таҥаһа оһуордара итигин көстүүтэ бэйэҕит хаһыаччыккытын кытта онно былааккытын кытта тэҥҥэ бассан синхронно үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Сэргэх баайдык үҥкүүлээтилэр. Сэргэх баайдык үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Алаһа ансамбл кэлэн сүрдээх үчүгэйдик үҥкүүлээтэ. Бу манна алаһа Ансамблга үҥкүүлүү иһдьэр кыргыттартан биирдэстэриттэн ото балтылара кэлэн турар Евгения. Дьэ, төһө долгуйдуҥ? Эн эмиэ маны тэҥ тэбис тэҥ үҥкүүлэһэ тураҕын. Аха, на олох наһаа долгуйдум. Бэҕэһээҥҥиттэн сылдьыһабын. Бэҕэһээ кэлэн мунньахха кыттыспытым. Онтон уже долгуйан киирэн барбытым. Онно бүгүн олох бэйэм кытта киириэх киһи курдук олох үөр-түбүөр бол ыгырдылар. Ой, киирдибит дии Наһаа долгуйдум. Молодежтар наһаа чудун күлээтигит. Наһаа үчүгэй астынныбыт аҕай. Эдьиийин ханан турар дьэ сибэкки дьэрбэтин туттарабыт. Кыргыттар төһө долгуйдуу чэҥкүлэ? Долгуйан бөҕө буоллаҕа дии. Телевидениеҕа бастакыбытын үҥкүүлүүбүт. Чэһин онно-манна үҥкүүлээбиппит элбэх. Ол гынан телевидение диэн олох атын эбит. Формата атын, туга барыта атын. Наһаа долгутуулаах, үөрүүлээх, хатыламмат түгэннэр буолан аастылар. Дьэ хаһааҥҥыттан эһиги тэриллэн үҥкүүлүү сылдьаҕытый? Биһиги 2012 сыл тохсунньутуттан тэриллибиппит. Биһи ол тэриллибит тэриллэн үҥкүлүү барар проекпыт «Танцует Якутия» диэн этэ. Онно түмсэммит бу икки бу Мариналыын эһээхэйдэрбитин хаалларан туран кэргэттэрбитигэр хаалларан туран барбыппыт уонна ол курдук бары бииргэ сылдьабыт. Ото сыл аайы эбиллэн иһэбит, саҥан күүһүттэр, эдэр үҥкүүһүттэр бу киирэн иһэллэр. Араас сиргэ үлэлиир дьоннор буоллаххытчы, уонна дьэ киэһэ ахсын мустаннар, хайаан даҕаны үҥкүүлүүллэр үһү, манна барыта миэхэ кэпсээтилэр. Дьэ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна өссө төгүл санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, биэһэн биэс сүрбэ икки нүөмэргэ куоластыргытын умнумаҥ. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул. Компания «Денежный поток» предлагает займ «Пенсионный». Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Орджоникидзе, 17, офис 211. Летим на пляже острова Хайнань из Якутска в край моря и вечного лета. Туры в Санья на Боинге авиакомпании Якутия. Прямые рейсы каждую среду на одну, две и три недели. Подробности и продажи в турфирме Хикари. С 16 по 20 октября приглашаем всех жителей и гостей столицы в спорткомплекс «Мадун». На открытый межрегиональный турнир по северному многоборью памяти заслуженного работника Народного хозяйства Республики Саха-Якутия, кандидата экономических наук, почетного строителя России Виктора Петровича Ефимова. Салгыы бэһис кыттааччыларбытын көрсүөҕүҥ. Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан Кыталык ансаамбылын көрсөбүт. Салайааччы Айталина Филипповна Григорьева. Кыталык оҕо ыччат киинин иһинэн үлэлиир норуот үҥкүүтүн сөбүлээччилэрин ансаамбыла 2017 сыл алтынньыга төрүттэммит. Салайааччы Григорьева Айталина Филипповна. Сайдар үүнэр майаттан киэн куйаарга кынаттанан девизтаах Кыталык ансаамбылыгар уопсайа 18 үҥкүүнү таптааччылар дьарыктаналлар. Калейдоскоп культур, Күн чөмчүүк, Танец для души, Ритм үҥкүү конкурстарын дипломаннара. Яра, үчүгэй баҕайытык үҥкүүлээтибит. Таҥастара хаптара да үчүгэйэ диэн үҥкүүгүтүн олус диэн сөбүлээтим. Да ол курдук дьүүлүүр хүбэбит ону быһаарыаҕа. Кыргыттарга махтал. Оттон наһаа үчүгэй хырдык пайын күнү көрө-көрө наһардыбыт. Оттон бу үҥкүүттэн улуу бурят омугаттан аатырбыт Цветок Байкала диэн үҥкүүтүгэр олоҕуран оҥоһуллубут үҥкүү. Оттон Байкал долгуннара диэнин көрдүм. Оттон долгунну хайдар мин көрдүм. Хамсаныыларыгар, игин сүүрүүлэригэр, рисуноктарын көрдөрүүлэригэр игин барта көстөр. Долгун курдук мин аахтым. Вот. Онотон тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын диэ. Туох кыргыттар наһаа сүтүк хамнаналлар. Араах үҥкүүлээн аас урут үҥкүүлүү иҥин сылдьыбыт үҥкүүгэ сыһыаннаах дьоннор быһыылаах. Ол иһин туох хамсаныылар иҥин имигэс баайы, имигэс баайы хамнаналлар. Так, уонна өссө тугу этиэхпин баҕарабын. Драматургический үҥкүүлэрэ маннык үҥкүү ханнык баай үҥкүү кульминациялаах буолар. Аны бу үҥкүүгэ маннык хайдыылаах, маннык развитие баар, кульминация баар диэн көрдүм. Махтал. Байкал Байкал театрын репертуарыттан бу Байкал тыына кэлэр кинилэр бу бренд үҥкүүлэрэ музыкатыгар үҥкүлэннэ ити Байкал үҥкүү оннары театра Россияҕа наһаа биллэр второй каналга дьэлби Байкал ансамбль үҥкүүлүүр онтон репертуардар тылын үҥкүлээбиккит үчүгэй баҕайы көстүүмҥүт бэйэтигэр наһаа бассар бэйэҕит арааны үлэһиттэр буолуоххут ол үлэҕит кэнниттэн кэлэҥҥит маннык үчүгэйдик үҥкүүнэн дьарыктанаргыт сразу үҥкүүнэн дьарыктанаргыт биллэр көстөр о туоххут бэйэҕит фактураҕыт таҥаскыт сапкыт ити бурятскай үҥкүүгэ туттуллар арааһынай обрядовай курдук движениелар гин оҥорбуккут үчүгэйдик көстөр онон эҕэрдэлиибин Мин Зоя Михайловна тылын истиэхпин баҕарабын. Туох дии санаатыгыт эһиги? Оттон үҥкүү туруорааһына диэн ол профессионально диэххэ сөп. Наһаа үчүгүйдүк турбут үҥкүү рисуноктара баай баҕайы, движениелара, хамсаныылара. Наһаа үчүгэй состав, бары чочуонай курдук үчүгэй баайы быһыылаах кыргыттар уонна үчүгэй баайдык үөрэ сылдьаллар. Киһи көрүөн эрэ баҕар. Майатыттан кыталык үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн көрдүбүт. Манна биһиэхэ үҥкүүһүт кыыһа кэлэн турар. Дьэ, ийэҕин үҥкүүлэрин төһө саналаатын хайдах көрдүҥ? Наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр, олус астынным. Мамам кэллэ. Дьэ, ийэҕэр бараҥҥын биэр. Так, биһиги тон ансамбл онно ааһыҥ аннара түгет. Ансамбл салайааччыта Айталина Филиппьевна Григорьеваны кытары турабын. Бу кыргыттарыҥ үҥкүүтүн көрөҥҥүн дьэ төһө астыннын? Сүрдээҕин диэн долгуйдум, ола бэйэм үҥкүүлүүр курдук. Үчүгэй баат үҥкүүлээтилэр. Дьэ, ансамблга туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, хаһааҥҥыттан дьэ тэриллэҥҥит үлэлии хамсыы сылдьаҕытый? Биһи буоллаҕына бу кыталык оҕо ыччат киинин иһинэн үлэлиир хобби группа тэриллибитэ икки сыл буолла, үҥкүүлээбиттэр икки эрэ сыл буолла баара суоҕа. Олох бары кыталык диэтилэр даҕаны тоҕо эрэ профи дии саныыллар. Оннук буолбатах. Бары атын сиргэ үлэлииллэр. Баҕар ата эдэр сылдьан, оҕо сылдьан ханна эрэ музыкальнай школаҕа үөрэммиттэрэ буолан туктар иһин бэрт туохтарыгар баар диэбит курдук осанкаларга тутта хапта сылдьалларыгар иһин биир туох эрэ хаалар былаадьа ол үөрэммит туохтара. Оттон бу бу иннинэ эһиги ханнык күрэхтэргэ кытынныгыт, элбэх буолуохтаах дии кыттыбыккыт уонна бу ол күрэхтэри кытта тэҥнээтэххэ дьэ бу үҥкүүлээ бырайыакка кэлэн кыттар хайдах эбитий? Наһаа долгутуулаах эбит. Ото биһи бу хас конкурска кытынныбыт? Холбоон илбээнчэ биэс конкурска буолла. Онон аар куруутун ситиһилээхтик кыттабыт. Ото бу үҥкүүлээ диэн бырайыакка били аһаҕас эфир буолан арычча долгутуулаах эбит. Сүрдээҕин бэлэмнэннибит. Үчүгэй баат үҥкүүлээтилэр. Сөп, оттон чэ кыргыттартан бэйэлэриттэн ыйытыаххайыҥ бу икки эрэ сыл үҥкүүлээбит диэтэххэ, кырдьык ити дьүүллүүр сүбээтэн аһарда, хайда эрэ профессионаллар таххан үҥкүүлүү сылдьалларын курдук диирди. Аха, дьэ, туох санаа киирдэ бу үҥкүүлүү сылдьааран? Төһө долгуйдугут? Олох наһаа долгуйдум. Онон бүтэн бараммын наһаа үөрдүм. Бары чүөбаатык этэҥҥэ дьарыкпытын барытын вложили, көрдөрдүбүт диэн. Ону тастынныбыт аҕай наһаа үчүгэй проект эбит. Махтанабыт Айталина Филипповна биһини дьарыктаан маннык оту үрдүк уровеньҥа таһаарарыгар. Дьэ, оттон бу бар. Бары бэлиэтэн да көрдүлэр, таҥастарын хаптарын хайдар маннык ураты оһоҕосчу эһиэнэ таҥаскытын хапкытын ким дьаһайарый, ким тигэрий дуу? Таҥаспытын саппытын оттон ийэлэрбит тигэллэр, эдьиийдэрбит тигэллэр, бээбит тигэбит уоннаттан хакааска миэтиттэрэбит. Ата хайдах бириэмэ булаҥҥыт бары мустаҕатый бииргэ? Бары бииргэ диэ. Онтон халайааччыбыт Айталина Филипповна ыҥырдаҕына, бары мустан сразу тиийэбит, сүбэлэһэбит уонна репетициялиибит. Сөп, эһиэхэ кыргыттарга дьэ ситиһиилэри баҕарабыт, көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит сөбүлээбит ансамблгытыгар эһиги ысымыс нөҥүө куоласкытын ыытыаххытын сөп. Уонна то бары бииргэ туох диэбитий? Үҥкүүлэһэ! Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Холмс, как вы обнаружили след? Элементарно, Ватсон. Искал унты и обнаружил след. Унты от фабрики «След». Найди до начала зимы. Проверь свое здоровье и выиграй приз. Сахамед Страх представляет акцию «Здоровая республика». Любой взрослый, прошедший профмедосмотр или диспансеризацию в 2019 году и предоставивший свои контактные данные страховому представителю Сахамед Страх, получает шанс выиграть сертификат на 15 тысяч рублей на приобретение полиса ДМС и другие ценные призы. Результаты розыгрыша состоятся 14 января 2020 года. Что-то стало холодать. Не пора ли шубку брать? Теплые, качественные шубки отечественного производства по самым привлекательным ценам. С 4 по 13 октября. Дом дружбы народов, город Якутск. Үтө кэһэннэн күндү көрөөччүлэр, биһиги Үҥкүүлэ диэн проекка үҥкүүлүү сылдьабыт. Хэптэ ол курдук алтыс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Дьокуускайтан Вдохновение ансамблын салайааччы Эльза Гаврильевна Посельская. Биир тэрилтэҕэ үлэлээн, иллэҥ кэмнэригэр үҥкүүнэн дьарыктанар Вдохновение үҥкүү ансаамбыла 2014 сыллаахха ахсынньыга тэриллэн үҥкүүлээн саҕалаабыта. Вдохновение үҥкүү ансаамбылыгар уопсайа сүрү баҕас үҥкүүнү таптааччылар түмсэн дьарыктаналлар. В любом труде, в любом творении необходимо вдохновение девизтаах Вдохновение ансаамбыл толоруутугар Дьөһөгөй үҥкүүтүн көрүөҕүҥ. Вдохновение диэн ансамбл 90 тыстыа. Олох дьин сахалыы үҥкүү сүрдээх күүстээх. Олус диэн сөбүлээтим мин маннык тураммын. Онтон Дьүлүү сүөбүт туох дьаһаныырый? Наһаа үчүгэй эдэрчи баайы коллектив баар эбит диэн көрдүбүт. Уолаттар, кыргыттар бары үчүгэй баайытык үҥкүүлээтилэр. Үҥкүүлэрэ эмиэ ити ис хоһоонугар сөп түбэһэр. Таҥастара, саптара барыта, оҥорор движениелара им барыта битии, дьөһөгөй туоҕун характерын биэрэр диэн Таҥастара көстүүмнэр үчүгэй баҕайы, онно ити дэйбииринэн дайбааннар ат курдук атахтарынан табыйаннар куруук бөтө рисунок бөтө оҥордулар. Онтулар көстөр, уолаттар бу түһөгөй диэн сахаларга саамай оттон саамай үчүгэй айылҕа кыыл буолла, мааны кыыла. Онно ол характерын хореограф турарааччы онтосун көрдөрө сатаабыт. Наһаа үчүгэй коллектив баар буолбут эбит. Баан бастан көрөбүн. Студеннар быһылаах да? Студеннаргыт да? Кимнээххитий? Арааны үлэһиттэргит да? Үлэһиттэргит да? Тэрилтэ да? Биир тэрилтэ. Наһаа эдэр көрүҥнээхтэр дьэтта. Аха, мин студеннар дии санаатым. Маннык түмсэн үҥкүүлүүргүт игин ити маннык эдэр ыччаттар түмсэн үҥкүүлүүргүт үҥшэ байтык көстөр. Маннык тэбис тэҥҥэ. Чубадык элбэхтик бэлэмнэнэн кэлбиттэр быһыылаах. Үҥкүүлэрэ ыраас, элбэхтик элбэх үлэ, чочуллуу үлэтэ барбыт. Онтон туох үҥкүүлэрэ арай били бүтэһигэ эрэ последний бүтэһик точката суох. Хаамый бүтэһигэ. Онтукутун көрөөрүҥ өссө хэптэ. Махтанабыт. Дьүүлүүр сүбэ тылларын иһиттигит. Дьүүлүүр сүбэҕэ махтал. Дьэти курдук сүрдээх үчүгэй дьөһөгөй үҥкүүтүн көрөн аһардыбыт. Ити дьүүллүүр сүбэ сөпкө ыйытта. Ыччаттар, студеннар быһылаах диэри. Дьэ эрэ биһи манна быһааран биэриэхэйин. Көрдөхпүтүнэ пенсионный фонд үлэһиттэрэбит. Евдокия. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн манна Арассыыйа пенсияҕа фондатын Саха Республикатыгар халаатын Вдохновение диэн үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн көрдүгүт. Бу ансамбл эппиттэрин курдук быйыл 5 сылын 5 сааһын туолар. Бастаан тэриллиэҕиттэн бу ансамблга пенсионный фонда салаатын эдэр үлэһиттэрэ үҥкүүлээн саҕалаабыттара. Онон кыдьык даҕаны студеннар да диэххэ сөп. Ол гынан баран кинилэр бүтүннүү үрдүк үөрэхтээх бу пенсионнай сфера, пенсионнай эйгэ араас салаатын үрдүк таһымнаах үлэһиттэри буолаллар. Наһаа үчүгэй. Сөп, биһиги оттон эһиги үҥкүүгүтүн көрдүбүт, баарын бэйэтэ наһардыбытым. Ансамблларга көрдөххө үгүс өттө кэрэ аҥардар буолааччылар, онтон манна уолаттар дьэ уолат бөҕөстөрө элбэхтэр эбит. Уолаттар дьэ төһө сөбүлүүгүт үҥкүүлүүргүтүн? Биһи төрүкү үҥкүүлүүрбүтүн сөбүлүүр буоламмыт бу ансамблга киирэн турабыт. Өллүү кэлэрбитигэр биһиэхэ маннык ансамбл бар диэн эппиттэрин үрдүнэн биһиги баҕаран тураммыт кэлэн киирбиппит. Бары үҥкүүлүүбүт уонна бу хас тохут кыттыыбыт ахсын опыт ылан иһэбит, долгуйарбыт көҕүрээн иһэр. Оннуттан бары бу эдэр коллектив буоларбыт быһыытынан арый кыахтаах түргэн соҕус үҥкүүлэр үҥкүүлүүбүт. Сөп, онтукка кыдьык даҕаны көстөр дии. Оттон бары даҕаны бэлиэтии көрдүбүт таҥастарын, хаптарын, таҥаскытын хапкытын ким дьэ оҥороруй, тигэрий, дьаһайарый? Бу көстүүммүтүн биһиги бэйэбит үлэһиттэр буолан тикпиппит. Отон тикпиппит. Бу нигер отто ханнык эми күрэхтэргэ, конкурстарга кытынныгыт туу? Бу иннинэ фестивальга среди профсоюзов кыттыбыппыт. Онно хомойуох иһин ааспатахпыт биир түһүмэҕи. Онно араас благотворительнай концерттарга көхтөөх кыттыыны ылабыт. Дьэ онотон уолаттар, кыргыттар кыайыыга төһө эрэллээххитий? Эрэллээхпит. Биллэн турар кыайыыга эрэллээх бөҕө буоллахтара дии. Сөп, онтон ыйытыахпын баҕарабын бүгүн биһиэхэ бу үҥкүүлээ бырайыакка пенсионнай пуонда иккитэ үҥкүүлээтэ. Ити иккис нүөмэринэн биһиги Намнааҕы управлениебыт үлэһиттэрэ таххан үҥкүүлээбиттэрэ. Ити курдук биһиги республикабытыгар хас улуус аайы пенсионный фонда территориальный органнара бааллар. Онон биһиги үлэни кытары үлэни сэргэ улахан коллектив буоларбыт быһыытынан маннык үҥкүүлээн корпоративнай. культураны сайыннарарга дьулуһабыт, үлэбит кэнниттэн репетицияларга сылдьабыт, көрөгү куду көстүүмнэрбитин бэйэбит уонна бэйэбит хатаан иистэнэр үлэһиттэрбит тиксэн эмиэ бүс бүтүннүү биир команда, биир коллектив буоламмыт общественнай олоххо да күүстээхтик кыттабыт. Мин билэрбинэн эһиги үҥкүүдүрэр буолбатахпыт, өссө ыллыгыт, эн олох саһан турдун баһылаах кэлэр бэтэрэ. Аха, сөп, үҥкүүлээбитиҥ ыраатта. Мин дьиҥинэн бу манна кэлэммин үҥкүүлээтим. Вот, туох диэхпин сөбүй? Оо, хантан. Туохха отделениебытыгар туох киһи бэйэтэ баар. Бары талааннаахтар, ким ким үҥкүүлүүр, ким ыллыыр, ким иистэнэр, ким астыыр. Кырдьаҕаска дьон бары барыта баар. Арааһа эн саамай ырыаһыттары быһалааххын. Э, хорга ыллыыбын даҕаны хатан ыллаабаппын диэххэ. Дьэ, эйигин бу бүгүн манна кыттаргар саамай ыадьааччын, көрөөччүн кимий? Кэргэним, оҕолорум буолуо. Төрөппүттэрим, табаарыстарым, уонна коллектив коллективпыт биһини манна конкурска барыҥ диэбиттэр. Дьиэнэн биһи туохха кыттааччыбыт. Үксүн туохха коллективпытыгар үҥкүүбүтүн көрдөрөөччүбүт. Бу үҥкүүлүүлэрбитин сөбүлээннэр туохха конкурска кыттан диэн ыыппыттара. Сөп, дьэ ити курдук сүрдээх үчүгэй биһиги үҥкүүнү көрдүбүт, эһиэхэ инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт уонна көрөөччүлэрбитигэр хантабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Куоластыргытын умнумаҥ, кылгас симэри санатабын, биэһэн биэс, сүрбэ икки, сулус диэн көтөбүт, хайа, сулус диэн суруйан баран көтөбүт хайаан даҕаны уонна ансамбл нүөмэрин суруйуҥ. Уонна оттон бары бииргэ туох диибитий? Күндү көрөөччү! Дьэ, отто биһи салгыы бара турабыт. Вдохновение ансамблга дөссө биирдэ махтал! Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи тулаайах, көрүүтэ-харайыыта суох хаалбыт оҕолору көрөр киин үлэһиттэрин Харысхал ансамблын көрсүөҕүҥ! Салайааччы Туяра Петровна Колесова! Степан Максимович Аржаков аатынан Бүлүүтээҕи тулаайах уонна көрүүтэ-харайыыта суох хаалбыт оҕолорго көмө киинин Харысхал үҥкүү ансаамбыла бу сылга тэриллэн үҥкүүлээн саҕалаабыта. Саҥа тэриллибит ансаамбыл Бүлүү куоратын 385 сылыгар аналлаах итиэннэ Бүлүү долгуннара норуотунай үҥкүү ансаамбыла төрүттэммитэ 35 сылыгар аналлаах үҥкүү күрэҕин Гран-при хаһаайыттара буолбуттара. Эгинигитигэр Харысхал диэн ансамбл. Үөрэ-көтө үҥкүүлээтилэр. Яра, мин ыйытлаһыахым баарабын, хөп? Төһө долгуйар долгуйар эбиккитий маннык үҥкүүгэ? Маннык сыанаҕа үҥкүүлүүр. Туппутуттан туран, конечно, долгуйабыт ахан. Ол гынан баран биһиги барытын умнан кэһэбит уонна туох баар хатыырбытынан бэһиэхэ көрдөрдүбүт. Махтал. Чэ, ону билигин дьүүлүүр сүбэ быһаарыаҕа. Аха, атын омук, атын норуот үҥкүүтүн үҥкүүлүүр, конечно, ыарахан. Йохар диэн оттон бүрээттэр саамай эмиэ национальнай хоровод үҥкүүлэрэ буоллабат да, ол тугун хамсааһынын иһи көрдөрө сатаатыгыт. Йохардар диэн күүскэ энергично хамсананнар, энергично хамсананнар үчүгэй музыка баар эбит, онон күүскэ хамсананнар үҥкүүлүүллэр. Онуттан иһи холобура иһи ити бу туоххутугар биэрэ сатаатыгыт бүрээттэр йохардарын музыкатынан хамсаныыларын таҥаскыт сапкыт үчүгэй, ол бүрээттэр көстүүмнэригэр бу майгынныыр, бэргэһэлэргит, атаххыт таҥаһа. Онон үчүгэйдик өссө турарааччы хореограф ити Йохар диэн тугун үчүгэйдик билэн баран эмиэ туруоруохтаах музыкатыгар сөп түбэһиннэрэн күүскэ оҥорон. Дьүлүр сүбэҕэ улахан махтал. Бүлүүтээҕи тулаайах көрүүтэ харайта суох оҕолору көрөр көрөр киин үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэй Харысхал ансамблын үҥкүүтүн көрөн аһардыбыт. Мин аттыбар Екатерина землячкалара турар. Поздравляю, сердечно поздравляю. Я безмерно рада и горда, что коллектив Вилюйского детского дома сегодня выступил на телевидении. Это моя, моя родная, скажем так, мои земляки. Я очень рада и горжусь вами. Спасибо, Екатерина. Та билигин оҕолортон оттон ыйытыахайыҥ үҥкүүлүү дьон төһө долгуйдугут? Конечно, долгуйдубут, но хайдах бачча бэлэмнэнэн, бачча биһигини поддержкалаан ыыппыттарын биһиги достойно хайыахтаахпыт диэн эрэл санаабытынан туох баар киспитин уран тураммыт кытын үҥкүүлээтибит достойно. Сөп. Онтон бу манна киин директора бэйэтэ Николай кэлэн турар. Дьэ, Николай, хаһааҥҥыттан тэрилэҥит бу үҥкүүлү сыдьаҕытый? Бу ансамбл өтөрдөөҕүтэ эрэ тэриллибит диэххэ сөп, муус устарга. Оту билэргитин курдук Бүлүү куората быйыл юбилейдаах ыла. Итиэннэ Степан Максимович Аржаков биллэр политическай деятель 120 сылыгар аналлаах быһылга биһиги хайатар даҕаны Степан Максимович Аржаков аатын сүгэр Бүлүү патриот киһитин аатын сүгэр тэрилтэ олоруммут хайатар даҕаны юбилейдаах мероприятиелар кыттыахтаахпыт диэммит бу коллективка олорон быһаарсыппыт уонна үҥкүү ансамбл тэрийэн бараммыт улууспутугар ыытыллар концерттарга эн кыттаммыт то бүгүн биһиэхэ бу Ульяна Николаевна диэн главный бухгалтербыт киирэн инициативалаабыта НВК-ҕа буолар туохха проекка кыттыаххайын диэбитэр биһик бастаан конечно туох это сол долгутулаата гынан баран кыттыахха наада сыал хорук туруорукка наада диэммит бу кытта сылдьабыт олуһун диэн үөрэбит уонна түгэнин туһанан билигин биһигини элбэх баҕай биһиги иитиллээччилэрбит оҕолор көрө олороллор ону кинилэргэ уонна бүлүүлэргэ барыларыгар привет диэхпитин баҕарабыт махтал аны туран бу биһиги художественный халааччыта бүгүн кэлэн хомуйан кэлбэтэ олон Туяра Петровна эйиэхэ улахан махтал уонна бу наһаа үчүгэй костюмна тикпит биһи Наталья Петровна эми итии истиҥ махтанабыт Кыдьык даҕаны оттон бу бүгүн үҥкүү бырайыагар саамай ыраахтан кэлбит, Бүлүү улууһуттан кэлбит бу ансамбл буолар. Ансамблбыт сүрдээх үчүгэй ааттаах. Кыдьык даҕаны эһиэхэ үлэҕитигэр сөптөөх Харысхал диэн сүрдээх үчүгэй ааты булбут эбиккит. Сөп, онуттан күндү көрөөччүлэр санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онуттан куоластыргытын умнумаҥ, өссө төгүл санатабыт. 55 22 сулус диэн суруйабыт, көтөбүт, дьэ уонна сөбүлээбит ансамблгытыгар куоластыыргытын умнумаҥ. Күндү көрөөччү, эн эмиэ салгыы үҥкүүлүүр ансамблгы быһаараҕын. Сөп онуттан билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы туох чивтиттэн көрөөччүлэрбитигэр бары бииргэ Үҥкүлээ! Алтынньы сүрбэһис күнүгэр Саха театрыгар саха өлбөөдүйбэт талаана Валерий Ноев төрөөбүтэ аҕыһын сылыгар аналлаах улахан концерт-спектакль буолар. Валерий Ноев ырыаларын бастыҥ толорооччулара уонна үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар бөлөхтөрө кыттыахтара. Бу долгутуулаах ахтылҕан киэһэтин Валерий Ноев чугас доҕоро Аркадий Алексеев салайыныытыаҕа. Саҕаланыыта 16 уонна 19 чаастан. Торопитесь, утепляйтесь только до конца октября на ярмарке. Любая осенняя куртка 3 500, зимняя 4 500. ТЦ «Эрл» на Крупской 13. Фабрика Сардана открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика Сардана вместе с вами 50 лет. Өссө төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит үҥкүүлээ бырайыагы көрө олороҕут. Дьэрэ, Айхал дьэ үҥкүүһүт бөҕөтүн бу студияттан миэхэ таһаардыҥ. Төһө сөбүлээтиҥ бэйэҥ? Мин диэн олуһун сөбүлээтим. Олох ис испэттэн наһаа буддук туохтары көрөммүн таҥастара, хаптара диэн үрдээхтик бэлэмнэммиттэр. Ол иһин олус астына көрдүм. Хараҕым олох Мин саныахпар оттон үҥкүүлүүр киһи, үҥкүүлүөн баҕалаах киһи арааһа бу биһиги үҥкүүлэ барыйаппытын көрөн олорон тэҥҥэ үҥкүүлүһэх санаата арааһа киирбитэ буолуо дии саныыбын. Уолум олох аттыбар сүгүн турбат, үҥкүүлүөн баҕарар. Айхал, эн кими батан үҥкүүһүккүнүй? Мин оттон чиһэн этэбин да. Мин кими батан диэ. Оттон ийэбин буолуо. Тоҕо диэтэргэ кини бэйэтэ кырардаҕыттан балерина буолуон баҕарар этэ. Ол балерина буолуон баҕарар этэ. Гынан баран ол баҕа санаатын хаалларан кэбиспитэ. Ону кэлин мин уже хаспар үрбэ биэспэр хаҕалаан үҥкүлээбитим. Үҥкүлээн хаҕалаабытым. Ол кэнтэн миигин көрөн диэххэ да сөп. Кини эмиэ үҥкүүлүөн баҕарбыта. Уонна бу бырайыакка кини эмиэ кыттар. Наһаа үчүгэй эбит Аха, оччону билигин эйигин ийэҥ көрөн олорор буолуохтаах. Билигин көрөн олорор буолуохтаах. Привет, мама! Дьэ, тиэн эрдэ тахаттыҥ дии, сүрбэ биэспэр саҕалаабытым диэн. Наһаа хойут саҕалаабыппын дии санаабаккын да? Оттон эдэрдэри кыра оҕолору көрө-көрө олох ымсыырабын. Билиҥҥэттэн үҥкүлүүллэр. Биэс саастарыттан билигин олох ынырыкта хамнаналлар дии. Мин ол хойутааммын ча как нучалы эттэхэ, любви все возрасты покорны дии. Ол курдук миэхэ эмиэ үҥкүүгэ танцу все возрасты покорны курдук саныыбын. Кычык оннук Санааҕытын түһэримэн, үҥкүүлээн иһин. Хас да саастаах буолун, төһө да бириэмэ аастын, үҥкүүлүөх баҕалаах киһи үҥкүүлүүр. Онтон бу үҥкүүһүттэри көрөн баҕата хыммакка турар Айхалга үҥкүүлээ диэн этиэхэйиҥ. Үҥкүүлээ! Can't get 'em. Why we do it? Why we do it? I do it for the turn up. Yeah, yeah. Got that ammo locked and loaded. I ain't talking about no burn up. Flip a page, I'll explode it. Uh-huh. Got a cabin in Manolo. Uno, two, tres, four. Are you ready to dance? Yeah, you know that we're taking a charge. Bust Bust bust. Айхал махтал дьыкыдьыктаан наһаа чөдүк үҥкүүлээтиҥ эн курдук үҥкүүлүүрүн буолар аттыгар туран үҥкүүлүөм этэ даҕаны кыах тиийбэт диэн эмиэ баар. Ол эрэн оттон ким үҥкүүлүөн баҕалаах? Билэн турар музыканы холбоон бараммыт тэҥҥэ үҥкүүлүөхайыҥ. Айхал кэнниттэн дьэ билигин дохсун ытыс тыаһынан эмиэ көрсүөҕүн студияҕа Арассыыйа уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Афанасий Афанасьевич Соловьев уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Михайловна Соловьева салайааччылаах Алгыстаах доҕордоһуу үҥкүү коллективын Далбар Хотун үҥкүүтүн бэлэх уунар. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ. Далбар хотун үҥкүү олус үчүгэй үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Кинилэргэ улахан диэн махтал. 90 ытыстыһын өссө кинилэргэ өссө төгүл бэлэхтээн биэриэхэйиҥ. Сөп онуттан күрэхпит түмүр бүтэр уһуга дьэ тиийэн кэллэ. Билигин манна студияҕа убастабылаах дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин ыҥырабыт. Светлана Тимофеевна Степанова, Зоя Михайловна Соловьева уонна Афанасий Дмитриевич Афанасьев. Үчүгэй баҕайы үҥкүүлээ диэн проект көрдөрөр иһитиннэрэр компания саха компанията оҥорбутун наһаа үчүгэй дьоннор кэлэннэр манна бу студия кэлэн тап туох баар республика барытыгар көстөллөр дьоннор настроениелара күлэллэр тахсар үчүгэй баҕайы үҥкүүлэри көрдөрдүлэр бүгүн оттон кыайыылаахтарынан диэн буолла Уус Алдантан Алаһа диэн ансамбл үҥкүүтэ. Онна онна буоллаҕына наһаа үчүгэй үҥкүүлэр бары үчүгэйдэр. Биир бу Дьокуускай куораттан сылдьар эдэр ыччаттар үҥкүүлүүр ансамблара «Вдохновение» диэн Дьөһөгөй диэн үҥкүүтэ буолла. Эдэр үлэһиттэрин ансамбла «Вдохновение» кырдьык даҕаны сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү дьүүллүүр сүбэ талла. Ансамблга эһиэхэ эҕэрдэ, салгыы үҥкүүлүүргүтүгэр билиэт ыллылар. Дьэ аны билигин экраҥҥа болҕойуҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфир устатын тухары ханнык ансамблга төһө элбэх куолас киирбитин көрөбүт. Дьэ бары даҕаны көрдүбүт, ол курдук саамай элбэх куолаһы ылан 348 куоластаах Харысхал үҥкүү ансамблы. Үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэти курдук эһигитне сөтүгүлэ эҕэрдэлиибит. Аныгыска эһиги сүүмэрдиир түһүмэҕи эһиги бары аастыгыт. Эһигитни барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уоннаттан аныгыскы аныгыскы финалга ааһарга үҥкүүлүүргэ бэлэм бөҕө буллаххыт дии. Бэлэммит, бэлэммит, кыттарга. Үчүгэй настройда. Куоластаабыт дьоҥҥоттон махтаналлар эһиги. Бэлэммит эмиэ. Уонна салгыы вдохновение ансамбльтан истэбит. Бэлэммит дөҥ аныгыскы ырыа үҥкүүлүүргэ. Үлэҕитигэр ханна? Э, онуттан дьүүллүүр сүбэттэн биһиэстиэхпитин баҕарабыт. Эһиэхэ бу ансамблларга тугу баҕарыа этигитий? Ото инникитин бу холобура хаҥа таххан эрэ ансамбль мин бүгүн хаҥа көрдүм. Ото элбэх ситиһиилэри буллаады. Онно маннык дьэ айда үүнэ турдуннар. Отон бу бэйбээкэрдэри, бээрийэлэри эмиэ уруккаттан билэбин. Хайҕаабытым баарын. Ото итинник ити курдук идиитчикин бара турун. Онно ол бүлүүлэри эмиэ эҕэрдэлиибин, молодежтар. Дээдэлэр наһаа үчүгэй күлээтилэр. Сөп, ото Зоя Михайловна дьэрэ тиэххэрэ түмүккэ бу ансамблга тугу баҕарыаҥ этэй? Ото бу эдэркээн баайы коллектив өссө үүнэ хайда турдун диэн алгыахпытын баҕарабыт. Наһаа үчүгэй уолаттардаахтар эбит. Олох сэбис Сайыннанар диye. Аха, кыргыттаргытыттан хаалбакка тэбис тэҥҥэ дьарыктаныҥ, оччоҕуна туоххут өссө күүһүрү, энергияҕыт, коллективкыт өссө сайдан биэри. Уонна да бу наһаа интэриэһинэй үҥкүүнү мин хаҥа көрдүм. Уонна бу хотуттар олор наһаа үчүгэй тутталлар хапталлар эбит. Чэ, иннэ диэн кыайыгытынан эҕэрдэлиим.